Should any man find this wretched missive in time to come, I pray he will find it in his heart to forgive me. My crimes were but a means to an end, and although the means were base, the end will be sweeter than the peace of heaven. Reader, I give you my name so that all will finally know of me. When men write of me, pray go tell them what love lost can do to a man gently born. Yours faithfully, Jack the Ripper. Dated this 5th of May, in the year of our Lord, 1889. Ha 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 ha